Nos ta bisa cu como parlamentario, na momento cu un ley bin parlamento, nos tin e derecho como representante di pueblo di haci e peticion cu nos ta haya un reunion pa asina pueblo sa tur locual ta pasando y pa tuma un miho decision, y nos no ta haye. Esaki ta inaceptabel. Un biaha mas, gobierno ta bay tuma e medida aki pasobra el a firma, Evelyn Wever-Croes a firma e landspakket, kiermen esaki ta encera e 60 miyon cu lo mester corta tambe den cuido. Djis aki nos ta bay haya nos confronta cu e BTW, ta bay bin tambe e ley di hire and fire, cu ta bay kita tur trahadornan for di cu ta bisa di servicio, cu no ta bay tin proteccion mas di trahador aki na Aruba. Dus un sinfin di medidanan, esaki ta un di nan, y mi ta haya cu y ta bolbe haci un apelacion na Parlamento di Aruba pa asina yama e reunion aki. Pasobra nos a yega pasa caba diferente di e landsbesluitnan aki, cu nos como fraccion di AVP a haci pregunta, pero nunca nos ta haya contesta, of nos ta haya contesta te ora cu e ley a bin na vigor caba. Esaki ta un situacion cu no por den un pais democratico, cu nos mester ofrece nos ciudadanonan e seguridad. Anto, p'esey, mi ta urgi atrobe un biaha mas na e presidente di parlamento pa asina yama e reunion, pa asina nos por duna nos punto di bista. Pakico? Pasobra e persona cu no tin placa mas den su cartera, e lo bay sufri e consecuencianan di esaki. No tin un vangnet pa yuda e personanan aki, no tin nada regla pa yuda e personanan aki, nan ta bay wordo confronta e situacion aki. Anto, anos, cu ta representante di pueblo, ta haya nos, of e nos deber pa asina nos por para akinan y trece esaki padilanti pa asina nos pueblo haya oido.